Nain lei kan thuan tikah cawn lei kan thuan tikah caw pahnih liang cung hngawng chung i kan chuanmi natum pahnih cung i kan chuanmi lei an thuan i an dawh khawh nakhnga ding ca i thingpum kan khanmi khi thaphu cu si. Zum lotu he thaphu i khinh hlah u law ti. Thaphu khinh ti cu Pathian lei thuan ṭi tinak si. Pathian rian ṭuan ṭi tinak si. Paul nih Korin khua ummi zumtu a timi hna cu ka thang an ka chiat i Paul nih Pathian rianṭuantu si lo, Jesuh thlahmi si lo an ka ti lio caan ah hin nan i ralrin ding a haumi cu zum lotu he khan thaphu kha ruang lopi khan i khinh hlah u law ti. Zumtu le zum lotu thaphu i khinh i Bawipa rian i ṭuanṭi le leithuanṭi cu ruang lo nel nulpi na um caah zum lotu he thaphu i khinh ṭi hlah u ti cu zum lotu he Bawipa ram i lei nan thuan ṭi ahcun ti hi Paul nih a thlauhmi hna a si. A thinlung ah zeidah a ummi si hnga aw ti cu ruah lo awk a ṭha lomi biatak a si. Pathian rian kan ṭuannak ah hin zamtak kan herhmi thil le minung hi an tampi. Sualnak hi na zamtak bak a hau. Na zamtak lo ahcun a pawng i nai hel lengmang si ahcun an tengh bak te lai. Thailand i missionary an thlahmi hna tampi a tlumi cu zeidah an tluk tiah cun Thailand ah missionary an thlah hna i a cheu missionary cu amah le mah ai zuarmi hna nungak pawl lakah soul winning ah an thlahmi hna tampi an um. Thailand nungak dawhdawh kha kum no tete in ai zuarmi kha an khat tikah cu ai zuarmi hna lak i mission rianṭuan cu a har bak ding si. Zapi pastor i thawh bak lo ding, evangelist i thawh bak lo ding si. Zeicah tiah cun kum khat, kum hnih, kum thumnak ah anmah lak i va i fonh kha a fawi te. A cu amah le amah ai zuar ti hngalh ko mi pawng i thawngṭha va chim lengmang cu a ol lo meisei mi kal ding i zapi i thim lo ding mi thil a si. Vawlei ah hin zamtak kan herhmi thil, ei ding i kan zam awk tak thil a simi hi an tampi. A cheu hawikom cu phiat a haumi hawikom tampi an um. Na hawikom hi aa ṭhat lo bak a si siah cun na pianthar hnu hin cu na hawikom cu na phiat bak awk si. Na hawikom in an i ṭhen lo i nga nan khei-ṭi, tiva nan kalṭi, sio nan thlakṭi ṭhan lengmang a si siah cun anih cu biar pha te kha ai ken lai i a ding lai i na ding lai lo nain hmaizarh zongah a ding lai i na ding lai lo, hmaithla zongah a ding lai i na ding lai lo nain khumvei December thla tal ah cun na din ve lo cun ka bek bak si lai. Cucaah cun vawlei ah hin kaltak a haumi hawikom hi vanchiat ah nan rak um. Hika lakah hin hawikom ṭhalo tampi nan um. Piangthar cangmi kan fanule nih komh awk a ṭha lomi midang fanu tampi an um. Vanchiat ah cu bantuk cun khika lei zongah khin kan fapa le ca i komh awk duh nung lomi fapa ṭhalo nan rak um ve. Makha fapa ṭhalo si kha a poi ngaingai. Jesuh he kan i ton hlan lo paoh cu hawikom ṭha sinak in hawikom ṭhalo si hi a fawimi a si tiin an sinah chim kan duh i kan in dawt tuk ko bu ah soul winning purpose i va komh kha phun dang si. Kha hi pa thlarau hi kan tlai lai ti va komh kha cu hawikom ah i ser kha si loin amah kan va tlaih hnik a si caah kan va komh tak kha si. Mah kha hawikom si lo. Sihmanhsehlaw i komh awk le rianṭuanpi awk ah hin hlawt a haumi hawikom, hlawt kaltak a haumi nu hawikom, kaltak a haumi pa hawikom, kaltak a haumi minung hi vanchiat ah kan rak um hrim hrim, kan um hrimhrim. Ka fapa te cu tu hi hung tlangval dengmang ve cang i ka thin zong ah kai domh. Ka fanu le tete zong cu an hung nungak dengmang i an hmursen si thuh le an thlalang hmai dir kha an kut ke ṭawl kha tam deuh a hlan in a ke i ṭawl a cak kan timi kha tu cu an i ṭawl lengmang cang. Anmah te khan i ṭawl zei nih dah a fial hna ti cun an kum nih khan a hun fial hna i an dawh duhnak nih khan a hun thenhhlemhter hna. An i thenhhlemh deuh ah hin ka thin hi a phang. Hawikom tete kha nu nih tlangval tete an chawnh ning kha a herh lo zongah khin an ni thulh. Ka zoh hna le an zat deng cang hi ta. Aho fapa le he khin dah cycle khin i cit lai tlang hra dam an tlang hra dan an liam khi ka hei hmuh lai. Hri zong um ti lo, dawh le dawh khawh lo ee tiah ka cuanh hna lai ti kha atu bak hin ka ruat i lung cu a leng ngai ngai. Atu cu ka fale hi an zaat rih lo caah ka lei a long ngai i atu i ka biachim le a ra laimi kum ngai ka biachim hi a dan zong ai dang te kho men. Atu cu ka fapa za rih lo, zu zudin kum zong a phan rih lo, nungak ngeih kum zong a phak rih lo caah ka lei hi ruh ngei lo a sinak a lang ka ṭhuat thluahmah ko hih. Sinain tu hnu kum nga cun Rachel bantuk fanu zong i cang te lai silo a sam zong kha i thu dih ve te lai silo ho dah hngal Rachel chim awk ṭhalo kha tikah cun keimah ka fanu man a sam a sen dih siah cun samsen kong kha chim ka duh zongah ka zei lai ka fanu nih khan ka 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 phih te lai ka fapa zu a din i ai vel ahcun fapa sual kong kha duhsah deuh in ka show te lai Pathian vel ngaihnak kong deuh ah khan kai her te lai cula boruak hi a sang chin lengmang te lai. Cucu nu le pa paohpaoh nih kan thin a phanmi si. Pathian minung hna vawlei ah hin kan fanu le caah komhter kan duh lomi hna nu an um ve ko lo ma khap. Anih cu kom hlah tiah nu le pa nih sikmi nan um lengmang ko lo ma kha. Nan si tawn ko hna lamei nu le pa hna ka fapa nih cu kom hlah tiah ihnak khaan ah a thli tein nan thlauhmi hna kom thlauhmi hawikom tampi nan um. Nanmah tu nih khan nan i hngalh lo ca a si. A cheu cu kaltak bak nan hau. A cheu cu kan in dawt hna buin komh ti lo a haumi nan um. Cucu Paul nih tete a khanmi cu a si. Ka fapa bia ka cahmi cu ka fa mi na komh tik hna hin nang cu sifak lengmang na komh hna lai tiah ka ti. Ka fapa le hawikom hi sifak lawng te an si. Ka fa mirum he lawng na kom hna lai lo. Sifak kanmah bantuk sifak bak hi na komh hna lai tiah ka ti. Ka fapa hawi le tete hi sifak hnap tete he ummi tete he khuan sai ka zoh ah hin ka lung a tling ngai. Na fanu le na fapa caah hin zei bantuk hawikom khi dik na hei saduhthah piak ve tawnmi an si ti hi biahmaisa vun chim ka duhmi si.